mánudagskvöldið sýnir stöðin nýtt í íslenskt sjónvarpsleikrit eftir Jón Baldvin Hannibalsson. Þetta verkið Allt gatt. Leikriti gerist á þeim tíma þegar höft ríktu í milliríkja viðskiptum og fjallar draum ungra drengja til að semja auki frelsi í þeim efnum. Góði Guð, gefðu mér samning. Í fyrsta lagi, bara einhvern samning. Í öðru... Tyggjó. Ég var nú vilja frekar að minna svona landbúnaðarvörur. Hvernig fórstu að þessu? Þetta virkaði ekki hjá mér. Allt gatt á mánudagskvöldið. Á þriðjudagskvöldið sýnir stöðin sjónvarsmyndina Allt flatt eftir Sighvat Björgvinsson. Verki segir frá ungum dreng sem reynir að ná sambandi við almættið til að leysa vandamál sín. Góði Guð, viltu tala við þessar nunnur þínar og reyna að koma fyrir þær vitinu? Hér gengur það áreinlega betur í mér. Já, það er svo sem ágætt að fá tyggjó. En ég nú orðin leiður á þessu eilífa jepli. Allt flatt á þriðjudagskvöldið. Á miðvikudagskvöldið sýnir stöðin sjónvarpsmyndina Allt í hönk eftir Jón Sigurðsson. Verki segir frá himnasendingu sem lítill drengur vonast til að fá en lætur á sér standa. Góði Guð, gefðu mér álver, gefðu mér álver, gefðu mér álver. Tyggjó. Akkur fá allir tyggjónum að ég? Allt í hönk. Á miðvikudagskvöldið. Á fimmtudagskvöldið sýnir stöðin sjónvarpsmyndina Allt flott eftir Jóhönnu Sigurðardóttur. Verki segir frá leyndum draumum lítilla stúlku og hvernig hún kallar Guð sér til hjálpar svo þið megi verða veruleika. Góði Guð, gefðu mér formannsæti. Þú er ekki heilt hvað ég sagði. Tyggjó, þetta er ekki sangjart. Allt flott á fimmtudagskvöldið. Á föstudagskvöldið sýnir stöðin íslensku sjónvarpsmyndina Allt á hausnum eftir Friðrik Sófusson. Góði Guð, gefðu mér svolítið pening, bara nokkra milljarða, svo verður ekki svo mikið halli. Nei, svo verður ekki verður svo mikið halli. Hæ, Friggi. Já, hæ, hættu því. Lestu að geist þið tyggjó? Nei! Svona fór hann líka með mig. Allt á hausnum á föstudagskvöldi.